Cette chanson douce, je veux la chanter pour toi. À 90 ans, Henri Salvador apparaissait encore comme un vieil enchanteur. Son sourire malicieux, ses lunettes rondes et sa silhouette voûtée par le temps semblaient défier la gravité de l'âge. Aux yeux du public, il restait l'homme de la joie, de la fantaisie et des refrains ensoleillés qui avaient traversé des décennies. Pourtant, derrière cette image légère, se cachait une vérité plus complexe. Salvador avait lui aussi connu des blessures, des trahisons, des rivalités qui avaient marqué son parcours. Car il est faux de croire que les artistes faits pour faire rire ou danser échappent aux tempêtes du métier. Dans les coulisses du music-hall, sous les projecteurs des cabarets parisiens, Henri Salvador avait dû se battre pour exister. Et sur ce chemin, il avait croisé des figures qu'il n'a jamais pu oublier non pas par admiration, mais parce qu'elles avaient laissé une ombre douloureuse dans sa mémoire. À 90 ans, au soir de sa vie, il n'était plus temps de jouer les comédiens. Salvador reconnaissait enfin ce qu'il avait longtemps gardé pour lui, 5 noms, 5 artistes qu'il ne pouvait pas voir en peinture. Des frères d'armes devenus adversaires, des compagnons transformés en fantômes encombrants, des rivaux dont la seule évocation réveillait une vieille amertume. Qui était-il? Pourquoi l'homme qui incarnait la joie de vivre avait-il nourri de telles rancunes? Derrière ses rires et ses chansons légères, quelles fissures se dessinaient dans le miroir de sa carrière? Aujourd'hui, nous allons rouvrir le rideau sur cette histoire cachée et découvrir les 5 artistes qu'Henri Salvador, le troubadour du sourire, ne pouvait pas voir en peinture. Numéro 1. Boris Vian, Paris, juste après la Seconde Guerre mondiale. La capitale sortait des ruines, les cabarets rouvraient timidement, et les caves de Saint-Germain-des-Prés vibraient au son d'un nouveau souffle, le jazz. C'est dans ce bouillonnement qu'Henri Salvador croisa pour la première fois la route de Boris Vian. 2 personnalités que tout semblait opposer, et pourtant, le destin allait les lier pour un temps. Boris Vian, ingénieur de formation, trompettiste de chœur, écrivain de génie, s'imposait déjà comme l'esprit libre du Paris d'après-guerre. Salvador, lui, n'était encore qu'un jeune musicien d'origine guyanaise, timide, mais doté d'un talent singulier, faire swinguer la langue française avec une désinvolture qui charmait aussitôt les foules. Entre eux, l'alchimie fut immédiate. Vian reconnaissait chez Salvador un interprète idéal pour ses textes fantasques et ses mélodies jazzy. Salvador, lui, trouvait en Vian un frère spirituel, un guide dans le labyrinthe du show-business parisien. De cette complicité naquirent plusieurs chansons inoubliables. Vian offrit à Salvador un répertoire où l'humour se mêlait à l'ironie sociale. Salvador, avec sa voix chaude et son jeu de scène clownesque, donna chair à ses fantaisies musicales. Ensemble, ils inventèrent un style, celui de la chanson absurde et joyeuse, une parenthèse légère dans un pays encore meurtri. Les spectateurs, tassés dans les caves enfumées, riaient aux éclats devant ce duo improbable. Les soirs de gloire, on les voyait attablés côte à côte, une cigarette à la main, échangeant des idées comme 2 gamins comploteurs. Vian griffonnait des vers sur une serviette en papier. Salvador les essayait en sifflotant, transformant la moindre blague en refrain, entraînant. C'était l'âge d'or d'une amitié artistique, forgée dans la complicité et la rébellion douce contre les conventions. Mais plus que des chansons, ce que Vian offrait à Salvador, c'était une identité. Grâce à lui, Salvador n'était plus seulement un guitariste virtuose ou un amuseur des cabarets. Il devenait la voix d'une génération avide de rire après tant de larmes. Pour beaucoup, Salvador n'aurait jamais trouvé son style sans l'étincelle de Boris Vian. Et pourtant, cette fraternité allait un jour se fissurer, laissant place à une blessure que Salvador emporterait avec lui toute sa vie. Mais derrière l'éclat des rires et des refrains légers, une ombre allait bientôt s'installer. Car si Boris Vian portait en lui une générosité d'artiste, il possédait aussi une sensibilité à fleur de peau. Chaque mot qu'il écrivait, chaque note qu'il confiait, il le faisait avec une sincérité totale. Pour lui, offrir une chanson, c'était donner une part de son âme. Or, Henri Salvador, malgré son charme et son talent, n'avait pas toujours cette délicatesse. Au fil des ans, il prit de la distance. Dans ses interviews, lorsqu'on lui demandait qui avait façonné son univers, il parlait du jazz américain, de Django Reinhardt, de ses propres inspirations caribéennes, mais rarement de Boris Vian, comme si ce frère d'armes n'avait été qu'un détour, une étape dans son parcours. Le coup le plus dur vint lorsque Salvador,
interrogé sur les chansons absurdes de ses débuts, laissa entendre qu'il n'avait jamais pris cela au sérieux, qu'il n'était qu'un amuseur de circonstances et que ses textes loufoques n'avaient pas vraiment compté pour lui. Pour le public, ses paroles pouvaient sembler anodines. Mais pour ceux qui connaissaient la part de Vian dans cette aventure, elles résonnaient comme une trahison. Boris Vian ne vécut pas assez longtemps pour s'en défendre, il s'éteignit brutalement en 1959, à seulement 39 ans. Mais ses amis, ses lecteurs, ses admirateurs n'oublièrent jamais. Beaucoup reprochèrent à Salvador d'avoir effacé, presque nié, la dette qu'il avait envers cet écrivain musicien hors norme. Dans les cercles littéraires et artistiques, on parla d'Henri Salvador comme d'un homme ingrat, qui avait profité d'une plume avant de la renier. Et pourtant, Salvador ne cessa jamais d'interpréter, de temps à autre, des morceaux nés de cette complicité. Comme si, malgré ses dénégations, la musique de Vian continuait de résonner en lui. Mais il était trop tard, la rupture était consommée. L'amitié avait laissé place à une rancune muette, et ce souvenir entrait Salvador jusque dans ses vieux jours. Au soir de sa vie, lorsqu'il évoquait son parcours, il ne pouvait s'empêcher de penser à ce nom, Boris Vian. L'ami qui lui avait tendu la main, l'ami qu'il avait blessé par ses paroles, l'ami qu'il ne pouvait pas voir en peinture, non pas par haine véritable, mais parce que le miroir qu'il lui tendait lui renvoyait sa propre culpabilité. Numéro 2, Serge Gainsbourg. Si Boris Vian représentait pour Henri Salvador une blessure intime, Serge Gainsbourg incarna une confrontation d'un autre ordre, celle de deux univers artistiques radicalement opposés. Dans les années 1960, Salvador était déjà une figure installée. Son rire communicatif, ses refrains malicieux comme « Le lion est mort ce soir » ou « Syracuse » lui donnaient l'image d'un troubadour solaire. Gainsbourg, lui, faisait encore figure d'Outsidé, un pianiste de cabaret, timide, mal à l'aise sur scène, qui cherchait sa voix entre jazz, chanson rive gauche et expérimentation. Pourtant, leurs chemins se croisèrent dans les mêmes lieux, les boîtes de Saint-Germain, les plateaux de télévision naissants, les studios où se fabriquait la nouvelle chanson française. Mais là où Salvador cultivait la légèreté, Gainsbourg imposait une gravité nouvelle. Ses textes, nourris de références littéraires et d'images provocatrices, parlaient de désir, de mort, de scandale. Salvador, fidèle à son tempérament, jugea cela d'un œil sévère. Dans des entretiens, il lâcha à demi-mot que Gainsbourg représentait pour lui une noirceur inutile, une façon de salir la chanson française par le cynisme et la provocation. Lui, l'amuseur, l'homme de la joie, ne comprenait pas pourquoi un artiste choisirait volontairement de choquer plutôt que de séduire. De son côté, Gainsbourg n'avait guère de considération pour Salvador. À ses yeux, l'auteur de chansons légères n'était qu'un clone sympathique, incapable d'exprimer la profondeur des sentiments humains. Il disait admirer les grands jazzmen américains, mais se moquait volontiers de ceux qui, en France, s'enfermaient dans la facilité du sourire. Ainsi, sans véritable dispute frontale, les deux hommes se regardaient en chiens de faïence. Sur un plateau de télévision, on pouvait les voir côte à côte, Salvador, blagueur, tentant une pirouette pour détendre l'atmosphère. Gainsbourg, impassible, le regard fuyant, comme s'il refusait de participer au même jeu. Tout les séparait, l'attitude, le style, la vision de l'art. Pour le public, cette opposition était presque amusante, l'ange rieur face au démon sombre. Mais pour Salvador, cette confrontation devint au fil du temps une rancune tenace, car il sentait que, derrière ses airs de dandy cynique, Gainsbourg le méprisait. Et ce mépris, il ne pouvait pas le pardonner. Avec le temps, l'écart entre Salvador et Gainsbourg ne fit que s'accentuer. Les années 1970 virent le triomphe de Gainsbourg, devenu l'icône de la provocation française. Je t'aime, moi non plus scandalisait. L'histoire de Melody Nelson fascinait, et ses passages télévisés, alcoolisés, sulfureux, déchaînaient les polémiques. Pendant ce temps, Salvador, fidèle à son registre, cultivait une image plus familiale, plus souriante, enchaînant les succès radiophoniques, mais sans la même aura scandaleuse. Lorsqu'on interrogeait Salvador sur cette métamorphose de la chanson française, il répondait sans détour « Moi, je ne crois pas qu'on ait besoin d'être vulgaire pour émouvoir. La musique doit donner envie de sourire, pas de baisser les yeux. » Ces propos, sans nommer directement Gainsbourg, visaient pourtant très clairement son cadet.
De son côté, Gainsbourg, interrogé sur les chanteurs dits « populaires », lâcha une phrase qui fit mouche. « Certains ne sont que des amuseurs, des clowns. Ça marche un temps, mais ça ne laisse pas de traces. » Dans l'esprit des journalistes, il était évident que Salvador faisait partie de cette cible implicite. Jamais une confrontation directe n'eut lieu entre les deux hommes. Pas de duel, pas de scandale public. Mais une tension froide, constante, comme deux aimants, refusant obstinément de se rapprocher. Dans les coulisses, Salvador refusait les plateaux où Gainsbourg figurait déjà. Gainsbourg, lui, n'avait pas besoin d'éviter. Son aura suffisait à éclipser les autres. Et pourtant, au fond, peu, être avaient-ils plus en commun qu'ils ne l'admettaient. Tous deux passionnés de jazz, tous deux désireux de marquer la chanson française de leur empreinte, tous deux obsédés par l'idée de singularité. Mais là où Salvador choisit la lumière de la joie, Gainsbourg préféra l'ombre du scandale. Jusqu'à la fin, Salvador ne changea pas d'avis. À chaque évocation de Gainsbourg, son regard se durcissait, comme s'il revivait l'humiliation d'avoir été méprisé par celui qu'il considérait comme une anomalie de la chanson française. Pour lui, Gainsbourg incarnait tout ce qu'il détestait, la noirceur, le cynisme, l'arrogance. Et ce nom, Serge Gainsbourg, resta gravé dans sa mémoire parmi ceux qu'il ne pouvait pas voir en peinture. Numéro 4. Charles Aznavour. Dans la France de l'après-guerre, la chanson se réinventait. Le public, avide de nouveautés, cherchait à la fois le rire et l'émotion, le swing et la poésie. C'est dans ce climat que deux trajectoires, apparemment si différentes, commencèrent à se croiser, celle d'Henri Salvador et celle de Charles Aznavour. Henri Salvador, fort de son bagage de guitariste et de son amour pour le jazz, imposait un style pétillant, plein d'humour et d'exotisme. Ses apparitions sur scène étaient des moments de légèreté pure. Il faisait rire, il faisait danser, il transformait le quotidien en fête. Charles Aznavour, lui, choisissait une autre voie. Petit homme au regard intense, il écrivait ses propres textes, portés par une voix singulière, parfois jugée ingrate mais bouleversante de sincérité. Là où Salvador apportait le sourire, Aznavour osait les larmes. Dès les années 1950, les comparaisons commencèrent. Deux artistes issus de milieux modestes, deux autodidactes, deux musiciens qui cherchaient à s'imposer dans un monde dominé par des géants comme Édith Piaf ou Yves Montand. Mais très vite, leurs chemins prirent des directions opposées. Aznavour bâtissait une carrière internationale, se produisant aux États-Unis, en Russie, au Japon. Salvador, lui, restait davantage attaché au cabaret, au music-hall français, au rôle d'amuseur national. C'est là que naquit, silencieusement, une rivalité. Salvador, malgré sa popularité, sentait bien que l'histoire de la chanson française commençait à se raconter davantage avec la plume d'Aznavour qu'avec ses refrains légers. Et ce constat le blessait. Car au fond, Salvador savait qu'il avait aussi une sensibilité profonde, qu'il n'était pas seulement un clown de service. Mais l'étiquette collait à sa peau, tandis qu'Aznavour, lui, devenait le poète universel. Dans les coulisses, leur rencontre restait cordiale mais froide. Les sourires étaient polis, les compliments brefs. Jamais d'insultes, jamais de disputes. Mais derrière les mots, chacun savait. Salvador enviait la reconnaissance littéraire d'Aznavour, tandis que ce dernier voyait en Salvador un amuseur qui n'atteindrait jamais les mêmes sommets. Ainsi s'installa, au fil des décennies, une rivalité feutrée, sans explosion publique, mais bien réelle dans le cœur d'Henri Salvador. Une rivalité qu'il porterait, là encore, jusqu'au crépuscule de sa vie. Au fil des années 1960 et 1970, l'écart entre Salvador et Aznavour se creusa de façon irrémédiable. Charles Aznavour, avec ses ballades mélancoliques, la bohème, hier encore, Emmenez-moi, s'imposait comme le porte-voix d'une génération entière. Son nom franchissait les frontières, ses concerts faisaient salle comble de New York à Moscou, de Montréal à Tokyo. Partout, il incarnait la profondeur, l'âme tourmentée de la chanson française. Henri Salvador, quant à lui, restait prisonnier de son image de joyeux amuseur. Certes, ses disques continuaient de se vendre, et ses passages télévisés amusaient des millions de spectateurs. Mais, dans les sphères critiques, chez les journalistes et les intellectuels, il ne bénéficiait pas de la même aura. On le voyait comme un homme de divertissement, rarement comme un poète. Et c'est précisément là que se nichait sa blessure, cette impression constante d'être minimisé, comparé défavorablement à Aznavour,
l'ami rival qu'il ne pouvait ignorer. Salvador, dans ses confidences tardives, laissa parfois filtrer cette amertume. Il affirmait que la chanson ne devait pas toujours être triste, que le rire aussi était une forme d'art. Mais ses paroles sonnaient comme une justification. Au fond, il savait que l'histoire retiendrait Aznavour comme le grand poète de la chanson et lui comme le clown souriant. Un soir, dans une émission télévisée, on lui demanda quel chanteur il admirait le plus. Salvador cita Armstrong, Nat King Cole, Django Reinhardt, mais évita soigneusement de prononcer le nom d'Aznavour. Ce silence en disait long, car dans l'ombre de son sourire, Salvador portait un ressentiment discret mais tenace, né de décennies de comparaison. Aznavour, de son côté, ne fit rien pour arranger les choses. Sans jamais attaquer frontalement, il laissa entendre, dans certains entretiens, qu'il appartenait à une autre catégorie que les amuseurs. Une phrase apparemment neutre, mais qui piqua Salvador comme une flèche. Ainsi, sans dispute ouverte, la rivalité resta vivante, silencieuse, mais douloureuse. Pour Salvador, Aznavour fut l'un de ces artistes qu'il ne pouvait pas voir en peinture, non pas par haine directe, mais parce que le miroir d'Aznavour lui rappelait sans cesse sa propre frustration, celle de n'avoir jamais été reconnu comme un poète. Numéro 4. Georges Brassens. Si la rivalité avec Aznavour reposait sur la reconnaissance, le cas de Georges Brassens touchait à une opposition philosophique. Là encore, Henri Salvador se retrouva face à un artiste qui incarnait tout ce qu'il n'était pas et qui, par contraste, lui rappelait ses propres choix. Georges Brassens, avec sa guitare et sa moustache, avait imposé une chanson d'une simplicité radicale. Pas de fioritures, pas d'orchestre, mais des mots. Des mots ciselés, d'une poésie brute, souvent impertinente, parfois grave, toujours sincère. Son univers était celui d'un poète libertaire, qui ne cherchait ni le rire facile, ni la légèreté superficielle. Brassens parlait d'amitié, de liberté, de mort, de révolte, avec une gravité tendre. Henri Salvador, lui, incarnait l'exact inverse, le swing, l'humour, la dérision, la légèreté solaire. Pour lui, la musique devait faire oublier les soucis, provoquer un sourire, inviter à la danse. Quand Brassens chantait la gravité du monde, Salvador la balayait d'une pirouette. Cette opposition n'échappa pas au public. Dans les années 1950 et 1960, la chanson française semblait se partager entre deux pôles, ceux qui voulaient réfléchir en écoutant Brassens et ceux qui voulaient s'amuser en écoutant Salvador. L'un représentait la profondeur littéraire, l'autre la joie populaire. Un jour, dans une interview, Salvador se laissa aller à une remarque ironique. « Je ne comprends pas pourquoi les gens aiment tant les chansons tristes. Il y a déjà assez de tristesse dans la vie. » Derrière cette phrase, il visait directement le style de Brassens. Pour lui, cette chanson sérieuse n'était rien d'autre qu'un poids supplémentaire sur les épaules d'un public qui avait besoin de s'évader. Brassens, fidèle à son tempérament discret, ne répondit jamais publiquement. Mais ses proches savaient qu'il ne tenait pas Salvador en haute estime non plus. À ses yeux, le rire d'Henri manquait de profondeur, comme une farce qui s'évapore au matin. Ainsi naquit une opposition muette, presque idéologique, le poète contre l'amuseur, la gravité contre la légèreté. Une confrontation sans affrontement direct, mais qui alimenta, dans le cœur de Salvador, une rancune tenace. Car rien n'est plus douloureux, pour un artiste, que de sentir que son art est considéré comme mineur face à celui d'un autre. Si Georges Brassens ne répondit jamais directement au pic de Salvador, ce silence avait un poids immense. Brassens n'avait pas besoin de se défendre, son œuvre parlait pour lui. Ses textes, enseignés dans les écoles, étudiés dans les universités, entraient déjà de son vivant dans le patrimoine littéraire français. Chaque mot devenait citation, chaque chanson un fragment d'éternité. Henri Salvador, en observant ce phénomène, ressentait une blessure secrète, car lui aussi rêvait de reconnaissance, au-delà des rires et des refrains légers. Il aurait voulu qu'on le considère comme un véritable musicien, un poète de la chanson. Mais face au respect quasi sacré entourant Brassens, il se voyait relégué au rang d'amuseur, celui que l'on applaudit pour se distraire, pas celui que l'on cite pour réfléchir. Dans les coulisses, Salvador confiait parfois son agacement. Il trouvait pompeux le culte voué à Brassens et se demandait pourquoi la gravité devait toujours être perçue comme plus noble que la joie. À ses yeux, faire rire et faire danser demandait tout autant de talent, peu
être même plus. Mais il avait beau le dire, le public, les critiques, les intellectuels avaient déjà tranché, Brassens était l'intouchable, Salvador l'éternel clown. Ce contraste marqua Salvador pour le reste de sa carrière. Chaque fois qu'un journaliste évoquait Brassens comme le grand poète de la chanson, Salvador serrait les dents. Car dans ce miroir, il voyait l'image de ce qu'il n'avait pas su ou pas voulu devenir. Brassens représentait l'autre voie, celle qu'il n'avait pas empruntée et qu'il ne pouvait plus rattraper. Alors, avec une pointe d'amertume, Henri Salvador finit par ranger Brassens parmi ces artistes qu'il ne pouvait pas voir en peinture. Non pas par haine, car au fond il respectait l'homme, mais parce que son succès poétique soulignait sa propre frustration. Brassens était l'ombre qui rappelait à Salvador que la légèreté, parfois, est condamnée à l'oubli. Numéro 5. Michel Sardou. À l'aube des années 1980, Henri Salvador approchait déjà de la soixantaine. Il était une figure respectée, un vétéran de la scène française, celui que l'on retrouvait dans les émissions de variété, sourire aux lèvres, guitare à la main. Mais une nouvelle génération montait, plus directe, plus provocatrice, plus enracinée dans les débats de société. À sa tête, un homme au timbre puissant et à la diction martiale, Michel Sardou. Sardou, fils d'artiste, avait hérité d'un tempérament de feu. Ses chansons, souvent controversées, divisaient l'opinion publique, mais passionnaient les foules. Les lacs du Connemara, Je vais t'aimer, La maladie d'amour, autant d'hymnes populaires, mais aussi de prises de position tranchées sur l'histoire, la politique, la morale. Sardou ne cherchait pas à plaire à tout le monde, il cherchait à marquer les esprits. Salvador, qui avait toujours défendu l'idée que la musique devait être une fête, observa avec méfiance cette montée en puissance. À ses yeux, Sardou représentait une déformation de la chanson française, trop bruyante, trop théâtrale, trop chargée de colère. Là où lui avait cultivé le sourire et la légèreté, Sardou semblait vouloir imposer le tumulte et la gravité. Dans des interviews, Salvador laissa transparaître son agacement. Il affirma qu'il ne reconnaissait plus son métier dans les excès de certains chanteurs contemporains. Sans le nommer, chacun comprit qu'il parlait de Sardou, ce jeune lion qui rugissait trop fort pour son goût. De son côté, Michel Sardou ne ménagea pas non plus le vétéran. À la fin d'une émission, interrogé sur les chanteurs qu'il jugeait dépassés, il évoqua « ceux qui n'ont plus rien à dire, qui continuent à faire rire alors que le monde brûle ». Derrière cette phrase, Salvador se sentit visé comme rarement auparavant. C'était le choc de deux générations, de deux visions irréconciliables. L'un croyait au pouvoir du rire, l'autre au pouvoir du coup de poing. L'un incarnait la douceur ensoleillée de l'après-guerre, l'autre la colère rugissante de la fin du XXe siècle. Entre Salvador et Sardou, le fossé était trop profond pour espérer un jour le combler. Les années 1980 et 1990 confirmèrent la fracture. Michel Sardou remplissait les plus grandes salles, ses refrains devenaient des hymnes repris par des foules entières, ses déclarations faisaient la une des journaux. Henri Salvador, lui, continuait son chemin, fidèle à son registre, mais sentait bien que le monde de la chanson avait changé. Un soir, lors d'une émission télévisée, les deux hommes se croisèrent. L'animateur, cherchant à provoquer un moment de télévision, osa comparer leurs univers. Salvador, le sourire crispé, répliqua « Moi, j'ai toujours pensé qu'on pouvait faire chanter les gens sans leur hurler dessus. » Sardou, dans son style direct, répondit aussitôt « Et moi, je crois qu'on ne construit pas une carrière sur des blagues. » Le silence qui suivit fut lourd, presque gênant. Le public rit jaune, mais tout le monde comprit. La guerre était déclarée. Dans les années suivantes, Salvador continua d'exprimer son désaccord avec l'évolution de la chanson française. Il répétait que trop d'artistes confondaient musique et politique, que le rôle d'un chanteur était d'apporter de la joie, pas des polémiques. Sardou, quant à lui, ne cessa d'incarner le contraire, un chanteur engagé, bruyant, parfois excessif, mais toujours passionné. Cette opposition prit, avec le temps, des allures de symbole. Salvador représentait l'ancien monde, celui des cabarets et de la fantaisie. Sardou incarnait le nouveau, celui des grandes salles, de la puissance vocale et des débats publics. Deux époques, deux manières de concevoir l'art, deux identités inconciliables. Pour Salvador, il ne faisait aucun doute. Sardou restait l'un de ces artistes qu'il ne pouvait pas voir en peinture. Non pas seulement pour des raisons personnelles,
mais parce qu'il symbolisait un virage de la chanson qu'il refusait d'accepter. Sardou, par sa force, lui rappelait aussi sa propre fragilité, celle d'un amuseur que la nouvelle génération regardait comme une relique du passé. Jusqu'à ses derniers jours, Salvador garda cette amertume. Chaque fois qu'il entendait le nom de Michel Sardou, un pli d'agacement traversait son visage. Comme si, au-delà des mots et des chansons, cet affrontement incarnait la plus grande douleur d'un artiste. Voir le temps lui voler sa place, et un autre prendre la lumière sous ses yeux. À 90 ans, Henri Salvador semblait n'avoir gardé que le sourire. Sur scène, sa voix douce et ses gestes mesurés rappelaient l'éternel amuseur, le compagnon des jours heureux. Mais derrière l'éclat des projecteurs, il portait en lui le poids de souvenirs amers, de rivalités tues, de blessures jamais refermées. 5 noms avaient jalonné son parcours comme autant de cicatrices invisibles. Boris Vian, l'ami devenu fantôme. Serge Gainsbourg, l'adversaire incompris. Charles Aznavour, le rival qui lui rappelait son manque de reconnaissance. Georges Brassens, le poète qu'il enviait en silence. Et Michel Sardou, le symbole d'une génération qu'il ne comprenait plus. Chacun, à sa manière, avait contribué à dessiner l'ombre derrière le sourire. Et pourtant, ce même sourire demeura jusqu'au bout. Salvador savait que le public n'attendait pas de lui des règlements de compte, mais des instants de légèreté, des refrains à fredonner. Alors il joua son rôle jusqu'à la fin, cachant ses rancunes derrière des chansons qui, elles, traversèrent le temps. Aujourd'hui, lorsque l'on se souvient d'Henri Salvador, ce n'est pas son amertume que l'on retient, mais sa joie. Et pourtant, comprendre ses fissures, ses inimitiés secrètes, c'est redonner à son portrait toute son humanité. Car même les clowns ont des larmes, et même les troubadours du rire connaissent l'ombre des rancunes. Henri Salvador s'éteignit en laissant derrière lui une œuvre foisonnante, un héritage de sourire et de swing. Mais au fond de sa mémoire, il resta toujours cet homme partagé, l'amuseur adulé par le public et l'artiste blessé par 5 noms qu'il n'aurait jamais pu voir en peinture.